much as we talk about deepening trade with BRICS, this is not at the exclusion of existing markets in the EU, in the US, and elsewhere. Amafama eli afuna amalungu e-BRICS aze namanyathelo okwenza kube lula ukuxhamla kwinkxaso-mali ye-BRICS. We remember the many UDF leaders who are no longer with us, who kept our people's hopes alive. Ibhiyozela iminyaka engama-40 wasungulwa umbutho we-UDF eRhawutini namhlanje. Molweni makhaya, samkele nababukeli kwijelo i-DTT nanguvimba wangokuhlanje. Umongameli uCyril Ramaphosa uvumile ukuba urhulumente onyulelwe inkululeko urhuqe phantsi ekulweni imingeni ejamelene noMzantsi Afrika okukuthethe kumbhiyozo lweminyaka engama-40 yasekwa i-United Democratic Front eJohannesburg City Hall. I-United Democratic Front yasekwa ngomhla wama-20 ku-August ngo-1983 ngenjongo yokuphelisa nya ingcinezelo. Lo mbutho woluntu wathi gqolo ukulwela inkululeko ngexesha amaqela ezopolitiko ayirhoxisiwe. Nathe umongameli uCyril Ramaphosa indima oyidlalileyo iyakuhlonitshwa napha. It achieved so much when it was just in existence for just 8 short years. We remember the many UDF leaders who are no longer with us, who kept our people's hopes alive. Umongameli Ramaphosa uthe noba inkululeko ize nenzuzo kodwa kusafuneka kufezekiswe izidingo nangakumbi. Even as we know that we still have much further to go, we should not diminish what has been achieved. As government, we have expressed our determination to leave no one behind, which is in keeping with the spirit of the great United Democratic Front. Ukanti nanjengoko eli liza kugqiba iminyaka engama-30 laxhamla inkululeko, owayesaya kuba inkokheli ye-UDF uPopo Molefe umemelele ukuba uluntu lweli luphume mpompozone ukuya kubhalisela uvoto. Woleke ngenkxalabo yokusilela kokugqithiswa kweenkonzo nokurhuqa phantsi koxanduva kwezopolitiko, esithi oko akuboneli ntweni imigudu eyenziwa ngamaqhawe enkululeko. This is clearly dishonoring Nelson Mandela, Walter Sisulu, Oliver Tambo, Lillian Ngoyi, Chris Hani, Ruth Mompati, Albertina Sisulu, and many more. Kusenjalo amaqala e-UDF eMitchells Plain eKapa ahlangane eRockland Civic Centre apho yasekwa khona i-UDF ukubhiyozela ukugqiba iminyaka engama-40 yasekwayo kuhlonitshwa namalungu aswelekayo. Amanye wamatshantliziyo enkululeko athe abo babecinezelwa basaqhubeka ukujamelana nemingeni yeenkqubo zanamhla, kungoko kuhlatywe ikhwelo elingxamisekileyo lwamanyathelo enguqu. Ukanti i-UDF iza kubamba omnye umsitho werali yaseNtshona Koloni ngomhla wama-23 kule nyanga. Isengumgqobo ukuxhamla kwinkxaso-mali kulimo lwasekuhlaleni. Amafama azimase ibhunga loshishino leli le-BRICS afuna amalungu e-BRICS ukuba aze namanyathelo okwenza ukuba kube lula ukuxhamla kwinkxaso-mali. Namhlanje kuphawulwe usuku lwesibini lwebhunga loshishino leli le-BRICS eMidrand eRhawutini. Usihlalo wenkqubo yoshishino kwezolimo ibhunga loshishino lwe-BRICS eMzantsi Afrika uWandile Sihlobo uthi ukuxhamla inkxaso-mali kwamafama isengumcelimngeni. There's a work stream that is on finance in BRICS in general, which is looking at how do you then attract finance from elsewhere into South Africa. Once that finance is here, we think about various means then of supporting the sector. Kukwafunwa ukuba kuphuculwe indlela yokuxhamla kwinkxaso-mali ngamafama asakhasayo. The biggest challenge in agriculture is funding. And not only emerging farmers are having challenges with funding, but even highly commercialized farmers. I would like to ask, should relax the red tape, especially of women who are applying for funding.
Usihlobo ukwabalule ukubaluleka korhwebo kwezolimo esithi elicandelo kufuneka lizinzise urhwebo lwalo namanye amazwe angamalungu eBRICS. As much as we talk about deepening trade with BRICS, this is not at the exclusion of existing markets in the EU, in the US, and elsewhere, because those are important markets. 40% of South Africa's agricultural exports go to Africa, 20% they go to the EU, and then you have some that go to Asia and elsewhere. The BRICS countries, as we speak, they only account for 8% of South Africa's agricultural exports. Kusenjalo kwangokuhlwa nje kulindeleke kuba umongameli Cyril Ramaphosa enze intetho yakhe ngentsimbi yesibhozo echaphazela umgaqo-nkqubo wamazwe angaphandle woMzantsi Afrika nengqungquthela yeBRICS esingathwe nguMzantsi Afrika. Ukanti ngokusiqhagamshelana nomhleli wezopolitiko SABC uMzwandile Mbeje uza kusixelela banzi ngesingakulindela ngentsimbi yesibhozo xa umongameli Cyril Ramaphosa esothula intetho yakhe. Sikwamkele Mzwayi, ingaba uza kuchaphazela ntoni umongameli ngalenhlwa? Sibonge kakhulu, sibingelele nababukeli nebala silindele umongameli ukuthi ekhulume ngokubaluleka kweBRICS. Mhlambe nje ukukhumbuza ababukeli bethu ukuthi yini iBRICS. Uma sikhuluma ngeBRICS sikhuluma ke ngamazwe afana noBrazil, Russia, India, China neSouth Africa. Uma uzobheka lamazwe ke asuka kuma-continent ehlukene. iBrazil isuka eSouth America, kuthi iRussia isuka eEurope, iIndia neChina zona isuka eAsia, bese kuthi ke iSouth Africa isuke lapha eAfrica. Ukubaluleka ke kwa lesi sigungu kumbe kwalenhlangano okuthiwa iBRICS kusho ukuthi ihlanganisa wonke umuntu. Yingakho ke ubona kukhona amazwe afuna ukuba ingxenye yeBRICS. Ngani na izoguqula indlela ezepolitiki zisebenza ngayo emhlabeni jikelele. Yini efuna ukwenza umongameli namhlanje ebusuku? Umongameli ke ufuna ukubeka ukuthi ngabe izwe linjengeNingizimu Afrika lizohlomula kanjani kulokhu, ngoba nje akukhona ukuthi liyilunga lenhlangano, kodwa siba ilunga lenhlangano ngoba nathi kufanele sihlomule. Singagcini ngokuhlomula thina nje njengezwe laseNingizimu Afrika, siyizwe laseNingizimu Afrika elakhe eAfrika. Okusho ukuthi ngeke sithi siqhubeka sodwa besale ngaphandle ozawethu. Yikho ke lokhu umongameli azokucacisa kahle ukuthi njengoba siyilungu futhi kuyithi sodwa eAfrika esiyilungu lalenhlangano efunwa yiwo wonke umuntu, kusho ukuthini na obani abamenyiwe, ngoba nabamenyiwe abagcini lapha eAfrika, ngisho namanye amazwe angaphandle ayafisa ukuba yilengxenye yalenhlangano enkulukazi. Siyazi ukuthi yebo isakhula ayindala kakhulu, ngoba lo mhlangano nje uzobuhlangana kuzoba kumhlangano we-15 selokhu yasungulwa ke. Kodwa ke akusho ukuthi ke njoba nakho sikuyiBRICS siyabalahla kumbe siyazilahla ezinye izinhlangano, kodwa lena ke ingenye inhlangano ezozama ukuthi ke ithi mangabe iguqula isimo sokuhlala emhlabeni jikelele nathi sihlomule. Kungeke kube khona nje ukuthi njengoba siyiAfrika siyabantu abahleli ngaphandle, nathi izwi lethu lingagcini ngokuzwakala kodwa libe nelikwenzayo okuzobonakala ke. Yikho ke umongameli lokhu azobe ekusho ekhuluma nesizwe saseNingizimu Afrika namhlanje ebusuku esikhathini nje esingaphansi kwehora kusuka manje. Sibulela kakhulu Shandu, lowo ke ibingumzwandile Mbeje. Ngesingakulindela kwintetho kamongameli ngokuhlwa nje. Ziyakhula izimemelelo zokuba abasemagunyeni eGauteng bathathe amanyathelo aqatha ngakwidaba eliqhubayo labombi mgodini abangekho mthethweni kwintshona Randi. Okwenva kokuba abahlali kwindawo yamatyotyombe eJerusalem bebalekele kwisikhululo samapolisa eFlorida besoyikisela ubomi babo kulandela udubulwano phakathi kozamazama ngokuhlwa ngoLwesithathu. Esisiganeko samvanje kukholeleka ukuba siqale emva kokuba ozamazama bakwindawo yogoba ityholo ezama impilo bebaleke amagosa omthetho bayokungquzulana nogxa babo eJerusalema. Abasemagunyeni bathi ababasezama impilo bebezama ukuxhuzula imikhala kwisiqubu sozamazama saseJerusalema. Ukanti kule veki ephelileyo abasemagunyeni badilize intwenke yamatyotyombe ekukholeleka ukuba ngawabombi mgodini abangekho mthethweni. We are currently at the Florida police station. We've got families that are displaced at the Jerusalem. They are running away from the Zamazama. So we're here now at the Florida police station. As you can see, they are all here. All here. They are all here. So there's going to be some operations tonight, and people are running away from their
the areas where they are staying in. Ubuncikane ngabasetyhini abangama40 kuquka nabantwana abashiye indawo yabo yamatyotyombe eJerusalema babalekela kwisikhululo samapolisa eFlorida ngethuba ozamazama ebebexhobe beme ngamazinyo beqhumisa irhuluwa betshintshiselana ngembumbulu. Xa sibuya evenkileni, abahlali baseTebeneke neelali ezingqongileyo kumasipala Raymond Mhlaba eMpuma Koloni balugcwabevu bekhalazela ukungalungiswa kwendlela. Kodwa kuqala masithume umntwana evenkileni. Kodise kwakhona kwezindaba zisiza ngqo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini. Uyakwazi ke ukuzibukela kwakhona izindaba ukuphela nje kwazo kwikhasi lika-YouTube ngokuba uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Make sijonge inqaku lethu eliphala phambili ngokuhlwa nje. Umongameli Cyril Ramaphosa unqwalile ukuba urhulumente onyulwe ngokwentando yesininzi uye wasilela ekulungiseni imingeni emininzi ejongene nabemi boMzantsi Afrika. Esenza intetho yakhe kwisikhumbuzo seminyaka engamashumi wasungulwa umbutho we-UDF nobubanjelo kwihola esixeko saseRhawutini. Umongameli umemelele uluntu ukuba lulandela amanyathelo e-UDF ngexesha lokulwa ucalucalulo. Lo msitho ubuzinyaso zindwalutho eziliqela eziquko esakuba ngumongameli uThabo Mbeki, uRhalema Motlanthe kunye nomama uSophie Williams de Bruyn. Abahlali baseTebeneke neelali ezingqongileyo kumasipala Raymond Mhlaba eMpuma Koloni banomsindo bekhalazela ukungalungiswa kwendlela kwezilali. Iminyaka zingalungiswa indlela kwilali ezingaphaya kwama-20 kulo mmandla. Abahlali bathi zihamba nzima izithuthi kwezi ndlela zimbi, bamemelela kurhulumente enze indlela ezisulungekileyo. Abaqhubi bezithuthi kwezilali bamelene nengxaki yokuphepha imingxuma ezindleleni mihla le. Xa kunetha ezindlela ziba nobungozi nangakumbi. Abahlali batyhola abasemagunyeni ngokufeda ekwenzeni umsebenzi wabo. Ewe yena ugovernment uzile uma ngokusithembisa zizithembiso into esihleli nazo ezipokothweni but indlela yona ikabikho. Amafama kule ngingqi ayabetheka epokothweni ngenxa yendlela ezimbi. Xana sine threat eserious efana nendlela, how are you going to manage into ukuthi sifuneka senyuse i-hectorage sine challenge ebad efana nendlela? Isebe lezothutho ephondweni lithi lenza konke okusemandleni ukuqinisekisa ukuba indlela zeliphondo zisemgangathweni. Mathandabuzo, i-backlog esinayo ifikelela kwi-24 yeebhiliyoni zerandi xa uthetha ngendlela kwiphondo lonke zisafuna ukulungiswa. Siyasebenzisana ke norhulumente kazwelonke oomasipala ukukhawulelana nale meko. Isebe lezothutho likwathi indlela eziliqela ephondweni nekuquka kuzo nale iphakathi kweDebeneke naseBreakfast Flay zithunyelwe kwiqumrhu lezendlela kuzwelonke uSanral kucelwa ukuba zifakelwe itha. Ndingulubabalo Dada kwindaba ze-SABC eMpuma Koloni. Ukanti kwinqaku lethu lengqungquthela ye-BRICS namafama abantu baphefumle benjenje. Kanikahle lo mcimbi kodwa ndinalo ithemba kuba ilizwe laseMelika lingeyonxalenye nalo mcimbi. Andilithembi la lizwe. Ingathi izinto zihamba ngonyawo lolovana okanye azenzeki kule BRICS. Kwakunini kusekwe ibhanki. Izinqi ze-BRICS make zivakale mani kuye kukuthi ngoku ingamazwe amanyeneyo kodwa uqoqosho alumanyananga. Hayi msasazi, ngaba ndiyaxoka ukuba ndingathi ndiyawuchanama umcimbi uziqonde xa kunakubizwa kwa igama asathembi lutho umnotho ufadabele kakhulu ikakhulukazi la ezweni lethu eNingizimu Afrika. Kodwa ke sithembe ukuthi mhlawumbe ingqungquthela le ye-BRICS izowenza umehluko, ngeke sazi. Ngabe ngidlala ngawo uma ngithi khona mhlawumbe ngoqondayo ngale ngqungquthela ebanjiwe ye-BRICS. Ndiyawaxhasa namamafama kakhulu and kwelina ityeli uMzantsi Afrika uzibandakanye namazwe angawona azokwenza ilizwe loMzantsi Afrika lizuze ngakumbi kwicala loqoqosho. Akona kokuqala kuzanywa imizamo yokuthuthukisa abantu asemabhizinisini abasafufusa. Okungixakayo uma seqhamukele umali jike iye kulaba vele asenamabhizinisi abo asethuthukile. Umcimbi we-BRICS mandiwazi into yobana indibaniselwana yamazwe apho kuxhotyiswana ngoqoqosho ukwakho ubudlelwane ngezopolitiko. Kodwa kuyo yonke lento eyenzekayo ingase bangachaphazeli i-350 kuba abantu baxhomeke kwezi 350. Kuthethwa nge-BRICS kaloku kuthethwa ngalamazwe amahlanu wona acaphula kusale esikhwameni ilizwe njenge-Britane, ibe yi-India, ibe yi-Russia, ikhona futhi ke ne-China.
Entwazana eneminyaka eli-16 ithe gqolo nephulo lokucoca kwisixeko saseNelson Mandela Bay Metro ekwaxhobisa uluntu ngokubaluleka kokucoca ekuhlaleni. Olu suku luqale kusasa kakhulu kwabantu abatsha. Njengoba abanye abantu abatsha belele, aba bantu abatsha baqinisekisa ukuba bacoca ekuhlaleni. Eli phulo liqalwe nguKhazimla Adam emva kokubona ubumdaka ngasezikolweni ezininzi elokushini. Indawo zokuhlala ezicocekileyo yinebalulekileyo kuye. I want to be educating people, and not to only by saying things but be implementing them and doing the practice of picking up litter. This is a thing that I've been doing ever since I was little. I've been doing community service, and it's just something that is in me. Now I want to spread that awareness of illegal dumping and how to take care of the environment. Utata wakhe uyazingca kakhulu ngeliphulo liqalwe intombi yakhe uKhazimla. Elokhuthaza ulutsha kuba luthathe inxaxheba kucoceko lwengingqi yabo. Ndiyazingca kakhulu ngoKhazimla ngegalelo lakhe analo ekuhlaleni. Kuba lento yokuba masijonge indawo esihlala kuzo kuba mazicoceke zibangela into kokubana indawo esihlala kuzo ibe zindawo ezi-right for ukuhlala abantu ngesidima. Uluntu lwalapha luyalixhasa iliphulo. Lela kakhulu ngegalelo lakhe ngoba kaloku ufundisa nolutsha olukhoyo baxa uphila awuziphileli uphilela nabanye abantu. Khazimla uthi elona phupha lakhe lokuba yinxalenye United Nations ukuze benze imigaqo-nkqubo ejongene nokuguquka kwemeko yezulu. Dunglerat Ofekisi kwindaba ze-SABC eDispatch. Ngalo ndlela siuqonqothela uvimba wangokuhlwanje sinikhumbuza zangomso zezanogxa bethu ngesizulu usuku benzo.